Хәерле көн, эфирда Ишембай яңлыктарының башкорт телендәге сыгарылышы, студияла Милә Мәзитова. Сыгарылышыбызның төп темалары хакында кыскаса. 12 июнь Рәсәй көнендә Ишембайдар тантаналы митингка сыкты. Күп функциялы үҙәктең Ишембай филиалы Петровск мәдәниәт йорты бинаһында офис асты. Икенсе башкорт гимназия интернатында милләттәштәребез күпләп яшәгән өлкәләрдән килгән мәктәп укучылары өсөн туган телемдең 7 мөгъҗизәһе дип аталган этно-мәдәни лагерь оештырылды. Кала мәдәнияте һарайында медицина хезмәткәрләре көне билдәләнде. 12 июньдә республика бөтә ил менән дәүләт байрамы Рәсәй көнен билдәләне. Был байрам илебез тарихында 1990 елда РСФСРның дәүләт суверенитеты турасында декларация кабул ителгәндән алып билдәләнә килә. Һәр кем өсөн уртак булган ватаныбызның күп булатлык тарихын сагылдырган байрам көнендә Ишембайдарда тантаналы митингка сыкты. Толырак киләһе сюжетта карагыз. Рәсәй көненә арналган митинг гадәттәгесә Ленин исемендәге мәйданда үтте. Ишембайлылар байрамга ихлас күңел менән күпләп сыккайны. Район халкын муниципаль район советы рәисе Олег Агафонов сәламләп, был байрамдың мөһимлеген билдәләне. Это один из самых молодых праздников в новейшей отечественной истории. Сегодняшний общенациональный праздник знаменует не только кардинальные демократические и экономические преобразования, начавшиеся четверть века назад. Ныне мы вспоминаем и весь исторический путь российского государства, который непрерывно развивает и живет уже более 11 столетий. Ел һайын Рәсәй көненә арналган сарала 14 яшьтәре тулган якташтарыбызга тантаналы рәвештә паспорт тапшырыла. Быел да 10 кыз һәм үсмер паспорттар алды. Ваши аплодисменты, наши юные патриоты. Впервые получают паспорт и становятся взрослыми. И идут во взрослую жизнь, как гражданин Российской. Шулай ук был көндә Афганистандан совет гаскәрләрен сыгаруга 30 ел тулу айканлы яугир интернационалистларга юбилей медальдары тапшырылды. Байрам кәефен Ишембайдарга кала һәм райондың иҗади коллективтары бүләк итте. Илһөяр рухтагы гердар һәм биюҙәр, күңелле концерт номерлары һәр кемдең күңеленә хуш килде. Милә Мәзитова, Илназ Беккужин, яңлыктар сыгарылышы. Ниһаят, каникулдар етеп, кала һәм райондарда йәйге һауыктыру кампанияһы уңышлы эш башланы. Кала ситендәге, мәктәп эргәһендәге йәйге һауыктыру лагерьларында, шифаханаларда бөтәһе йәй буена 500 меңдән ашу бала ял итәсәк. Ошо көндәрдә икенсе башкорт гимназия интернатында милләттәштәребез күпләп яшәгән өлкәләрдән килгән мәктәп укучылары өсөн туган телемдең 7 мөгъҗизәһе дип аталган этно-мәдәни лагерь оештырылды. Толырак киләһе сюжетта карагыз. Башкортстандан ситтә әмма үҙҙәренең Аҫабай ерҙәрендә йәшәүсе милләттәштәребеҙ Әхмәт Зәки Вәлиди исемендәге икенсе башҡорт гимназия интернатында ойошторолған этно-мәҙәни лагерға ҙур теләк менән килгән. Республика башлығы грантына үткәрелгән туган телемдең 7 мөгъжизәһе проекты Һарытау, Силәбе, Ырымбур өлкәләренән 30-га яҡын бала йыйҙы. Бер аҙна дауамында барған сарала 7-нсе, 8-нсе, 10-нсы класс уҡыусылары туган телде генә түгел, башҡорт халҡының тарихын, мәҙәниәтен, йолаларын, ғөрөф-ғәҙәттәрен төплө өйрәнде. Лагерҙы тантаналы асыу сараһында гимназия директоры Әлфис Файзуллин йыйылыусыларҙы тәбрикләп, уларға файҙалы һәм күңелле ял теләне. Мындай лагерҙарҙа ҡатнашыу һеҙгә Алла бирһә дәрт бирер, рух көсө бирер. Һәм мин уйлайым инде һеҙ әҙерәк кенә булһа ла туған ерҙәрегеҙгә икенсе кеше булып ҡайтасаҡһығыҙ. Күпкә шундай телебеҙҙе яратыусан, илебеҙҙе һөйөүсән кешеләр буласаҡһығыҙ. Шуның өсөн бөгөнгө лагерҙар киләсәктә Алла бирһә һеҙгә алға барырға етәргес көс булыр тип уйлайым. Рәхим итегеҙ. Лагерҙың 7 көнө төрлө сараларға, ҡыҙыҡлы ваҡиғаларға, мауыҡтырғыс сәйәхәттәргә, оҫталыҡ дәрестәренә бай булды. Тәүге көндә үк уҡыусылар хозур тәбиғәтле Аҙна юлына юл тотто. Мәсеттә ураҙа ғәйетендә ҡатнашып, ауыл халҡы әҙерләгән аштан ауыҙ итеп, егеттәр һәм ҡыҙҙар республикабыҙҙың хазинаһы булған ыласын өңөн барып күрҙе. Шулай уҡ тәбиғәт ҡосағында уҡтан атыу буйынса оҫталыҡ дәресе лә алды. Иң мөһиме бер лагерҙың төп маҡсаты сит регионда йәшәгән балаларҙы башҡорт телен өйрәтеү, башҡортса аралашыу, үҙара. Шулай уҡ
Tağım Башкорттардын türlü yolların, urf-adetlerin, tarixin, көрнекті şahısların öğretü turayında. Hem buna aşı bir atmasında mevleyim de bu sit kelgen ballar yal etip türlü kazaklı hünerlerge öğrenip kaytarlar diye bileyim. Артабанғы көндә Башкортстан Республикаһының атҡаҙанған мәҙәниәт хеҙмәткәре, донъяның виртуоз ҡумыҙсыһы Миндиғафур Зәйнетдинов Торатау башында балаларға башҡорт халыҡ көйҙәрен уйнарға өйрәтте. Шулай ҙа иң иҫтә ҡалдырғаны Башҡортостандың иң матур төбәктәренең береһе Шүлгәнташ мәмерйәһенә сәйәхәт булғандыр. Мәмерйәгә юл тотҡанда ҡунаҡтар донъялағы берҙән-бер солоҡ тарихы музейы, Урал батыр эпосына арналған экспозициялар менән дә танышты. Көньяҡ Уралдың иң ҙур мәмерйәһендә беҙҙең эраға тиклем 40-10 мең йылдар элек төшөрөлгән ҡырағай ат, мамонт, носорог һүрәттәрен ҡараны. Мировая известность Шүлгәнташ пришла в 1959 году, когда был найден первый наскальный рисунок Александром Владимировичем Рюминым. В честь него назвали Рюминской лошадкой. Вообще это стало сенсационным открытием, так как такие рисунки были найдены лишь во Франции, Севере Испании и у нас в Башкортостане. Ҡалған көндәрҙә балалар ер түңәрәгендә шөғөлләнде, шиғыр яҙҙы, бергәләп флешмоб бейене, ҡалабыҙҙың иҫтәлекле урындары буйлап экскурсия ҡылды. Аҙаҡҡы көндәрҙә гимназия территорияһында һабантуй гөрләне. Балалар көршәк ватыу, тоҡ кейеп һикереү, уҡтан атыу, көйәнтә менән һыу ташыу, күҙ бәйләп бүләк алыу кеүек халыҡ уйындарында бик теләп ҡатнашып, үҙҙәрен мәргәнлектә, сослоҡта һынаны. Алған тәьҫораттары менән дә уртаҡлашты. Был лагерҙә миңә оҡшай, сөнки беҙ төрлө экскурсияларға йөрөйбөҙ. Иң оҡшаған экскурсия Шүлгәнташ мәмерйәһе. Шунда уҡ музейларға кирип сыҡтык. Башҡортларҙың һөнәрен күрҙек, нисек алар бал йыйнағанлар. Өйрәндебеҙ башҡортса һөйҙәшергә, стихотворениялар һөйҙәргә, йырҙарға. Өйрәндебеҙ бейергә. Был концерт була бейебеҙ инде. Үҙемә дуҫтар таптым инде. Бик оҡшай шунда. Лагерҙы ябыу тантанаһында бөтә донъя башҡорттары ҡоролтай ағзаһы Марат Ғилманов уларға иҫтәлекле китаптар тапшырып, ҡайҙа ғына йәшәһәләр ҙә милләтебеҙҙең лайыҡлы улдары һәм ҡыҙҙары булыуҙарын, башҡорт исемен ғорур йөрөтөүҙәрен теләне. Милә Мәзитова, Илназ Бикҡужин, Яңылыҡтар хеҙмәте. Ошо көндәрҙә Петровск мәҙәниәт йорто бинаһында Ишембай күп функциялы үҙәгенең филиалы асылды. Быға тиклем ҡаланан алыҫ булған ауылдар халҡына төрлө документтар юллау өсөн юл йөрөү мәшәҡәте тыуҙырһа, хәҙер Петровск филиалына шишәмбе һәм кысаҙна көндәрендә иртәнге 9-дан киске 6 сәғәткә тиклем мөрәжәғәт итергә мөмкин. Обратиться за услугами могут все жители нашего района и, в принципе, всей республики. Если говорить о государственных услугах, то это все жители нашей республики, а по муниципальным услугам нашего района. В данном офисе организовано одно рабочее место. Сотрудник будет работать, как я говорила, со вторник-четверг с 9 до 6 часов. Июндың һәр 3-нче якшәмбеһендә һаулыҡ өсөн яуаплы булған һөнәр ияләре, медицина хеҙмәткәрҙәре көнө билдәләнә. Йылдағыса Мәҙәниәт һарайының тамаша залына ҡала һәм район халҡының һаулығы өсөн яуаплы булған, тырышып эшләп йөрөүсе табиптар, фельдшерҙар, шәфҡәт туташтары йыйылды. Уларҙы муниципаль район хакимиәте башлығы Азамат Абдрахманов тәбрикләне. Поэтому еще раз поздравляю вас с вашим профессиональным праздником. Хочется пожелать крепкого здоровья. Как бы парадоксально звучало, берегите себя, уважаемые сотрудники здравоохранения, потому что мы знаем, здоровье жителей Ишембайского района полностью зависит от вас. Һөнәри байрамдары уңайынан һәм һаулыҡ һаҡлау өлкәһендә намыҫлы тырыш хеҙмәттәре өсөн маҡтау ҡағыҙҙары менән дә бүләкләнделәр. Миңә үҙемдең һөнәрем бик ныҡ оҡшай, сөнки мин бала саҡтан уҡ кешеләргә ярҙам итергә, аларға рәхәтлек, аларға ярҙам итеп, үҙемә рәхәтлек китерәм инде. Һәр бер үҙенең маҡсаты була инде, минеке ул бар, мин
теләйм, чтобы мин в дальнейшем эшләгәндә мине кешеләр признали, үдем, чтобы теге төрле ауыр операциялар һәм Ишембайский районда медицина яклап әдрәк күтәрергә дип әйтәм инде, хыялым бар инде. Ошының менән бүгенге сыгарылышыбыз тамам. Безнең иҗади төркем һеҙҙең менән киләһе осрашҡанға тиклем хушлаша. Һау сәләмәт булығыҙ.